ekskavator khusus main di medan hutan, atau Forester di kelas 13 ton dari Sani 135 F-Strip 5. Begini penjelasannya. Strip 5 ini, yaitu dia menggunakan engine merek Isuzu ya, dengan model 4BG1 ya, dan sudah menggunakan turbocharge ya. Memang untuk area mesin masih sama sih dengan alat yang lama, dengan pendingin radiator ya, dan masih nozzle ya, fuel injection pump.